Dai ni kalang mi bai KBC Online TV lamang kaw na hkrum tsup lu nna hkawhkang bai lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni anhte a munghpawm mungdan kata, mungdaw kata hta hkrum hkra nga ai majan tsin-yam a majaw, lani hte lani ladat amyu myu hku nna hpyen majan hpe koi yam hkawm nga ai mungdan masha, amyu sha, hpung masha ni grau law htam wa nga ai. 2011 kaw nna hpyen yen ai ni hpe lakawn wa ai hta, 2021 ning du ai shaloi KBC kaw nna lit la yu nga ai hpyen yen kyem kaw na htinggaw 5600 jan, masha 43000 jan hpe tinang mare buga de bai wa lu na lam galaw nga ai hta, ya dai ni Wunpawng mungdan mungdaw kata hta hpyen yen 4000 jan bai jat wa ai hpe mu lu nga ai. Dai ni majan tsin-yam a majaw anhte hpyen yen law wa ai hte maren, mare buga ni hta bungli lu galaw ai masha hte bungli galaw ai aten ni grau yawm wa nga ai. Dai majaw, anhte mungdan kata amyu sha, hpung masha ni hta yak hkak ai lam ni gaw, lani hte lani grau law jat wa nna, masha law law a matu shawng lam shingran myit mada ai lam ni tsan mat nna tsin mak wa ai zawn re lam ni hkrum hkra hkam sha nga saga ai re. Dai rai nna, anhte ni gaw, gara zawn re tsin-yam mayak ni hkrum wa tim, myit n-gun shaja let, magam bungli ni hpe galaw gunhpai nga na gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai law. Magam bungli galaw wa ai lam n nga yang, amyu mungdan gaw gap ai lam mung, jahta hkat ai lam sha rai mat wa na rai nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe gaw, tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli galaw let Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu jaw da nngai. Dai ni, yak hkak ai lam hpe tawt lai lu na mahtai gaw, tatut bungli galaw ai lam rai nga ai. Akyu hpyi let bungli galaw ai lam rai nga ai law. Dai ni anhte ni yak hkak nga ga ai, tsin-yam hkrum nga ga ai. Anhte mungdan masha yawng, amyu sha yawng, hpung masha yawng rai sai. Rai yang, anhte ni yak nga ai law, tsin-yam hkrum nga nngai law, nga nna sha nga taw na kun? Dai hku gaw n mai na re. Dai rai yang, anhte ndai mayak, ndai tsin-yam gaw anhte hte arau aten na na nga taw nga na re. KBC a shi ning matsing ga baw Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta, tinang lagaw tinang tsap lu ai amyu sha, hpung masha law law nga ra ai re. Dai ni Myen mungdan ting na karum ningtum la ra ai masha jahpan wan 185 nga ai lam hpe UN ni jahpan shapraw tang madun da nga ma ai. Ndai jahpan gaw Myen mungdan masha yawng a tsa lam shadang 35 daram nga nga ai. Lachyum gaw tsa lam shadang 35 re ai masha ni gaw tinang lagaw tinang tsap na matu yak hkak nga ai ngu ai hpe e htawng madun nga ai. Anhte hpung masha ni a kata kaw mung, tinang dinghkrai, tinang dinghku, tinang wuhpung wuhpawng, tinang nawku hpung gaw gap ai lam hta grai hpang hkrat, grai aten la ra ai lam de du mat wa ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni gaw tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli galaw let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hte maren, anhte hkyen lajang let tatut hkrang shapraw sa wa na lam nga ra na re. Dai ni anhte galaw nga ai magam bungli, kambau bungli ni gaw, anhte hpe tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli rai ra ai hte, ndai mayak tsin-yam kaw na shalawt dat ya lu ai mahtai hpe jaw ya lu ai bungli ni rai ra nga ai. Dai hku byin hkra mung anhte galaw shakut ra nga ai law. Anhte ta amu kaw chye tim, bungli hku n lu galaw ai, bungli hku lu galaw wa tim, hkrung gring ai lam de n nga ai. Ndai zawn re mamyin mabyin manghkang anhte hpung masha ni hta grai byin hkrum hkra ai, grai nga ai hpe mu lu ai. Magam bungli galaw ai shaloi ntsa lam hku sha galaw let, lani hte lani, laning hte laning prat masa hta hkan nna, gaw sharawt gaw shatsaw ra ai lam ni n lu galaw ai majaw, hkrung gring ai de n du ai sha, lam amyu myu hku nna hkring ra mat ai, hkrat sum mat ai lam ni law law rai nga ai. Tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli gaw anhte hpe sharawt lu ai, shalawt lu ai bungli ni rai nga ai. Hkrung gring ai lam de sa ai lam mung rai nga ai law. Tinang hkum tinang shanglawt ai lam mung rai nga ai. Dai majaw, tinang nga ang ai ginra mabyin masa hta hkan nna dang di ai made, bungli galaw ra nga ai. Tsun mayu ai gaw, anhte hpyen yen ai mabyin masa hta hkrum hkra nga ai wa mung, dai mabyin masa hta mai galaw ai bungli hpe galaw na, hpyen n yen ra ai masa hta nga ai wa mung, dai mabyin hta mai galaw ai bungli hpe shakut ai lam hpe tsun mayu nga ai. Anhte hkring nga gaw n mai nga ai. Mayak manghkang ni hpe hkrai bawnu myit masin kaw bang da ai hku n re ai sha, ndai mayak manghkang hta na lawt wa mai ai lam ni law law hpe myit masin bawnu kaw myit sumru bang da ra nga ai. Dai rai jang she, anhte mahtai maga de du wa na re. Anhte KBC HDD karum kahtau hte Pawng Ring sasana magam dap kaw na mung, tatut bungli mahta ai masing ni hpe galaw nga ga ai. Anhte masing kru nga ga ai. Dai gaw, langai, ra ahkyak hpyen yen karum kahtau ai magam bungli masing, lahkawng, hpyen yen hpung masha ni tinang buga de bai wa ai magam bungli masing, masum, buga pawng ring masing, one community, one product, mali, kanu mungdan buga pawng ring masing, manga, ginjaw ginwang buga atsam gawgap masing, organizational development, kru, hkrung gring pawng ring hkaja ginra masing ni rai nga ma ai. Anhte langai ngu na ndai ra ahkyak hpyen yen karum kahtau bungli masing hta e yu ai shaloi, ya ten hta, anhte hpyen yen hkawm ai ni hpan manga daram anhte garan di na mai mu nga ai. Langai gaw aten galu yen nga sai hpyen yen ni, anhte 2011 ning kaw na yen nga ai hpyen yen ni hpe mai mu ai. Lahkawng, ya aten ra ahkyak ai rai nna, mare buga kaba, myu mare kaba de gan yen wa ai hpyen yen ni. Masum, ya aten ra ahkyak rai nna, nam maling, sun, hkauna ni de gan yen hkawm ai hpyen yen ni. Mali, mare buga kata ra ahkyak rai wa yang, yen na matu hkyen nga ai ni. Manga, mungdan masa a majaw maigan de shing n rai shanglawt ai gaiwang shim ai ngu shadu ai, myit la ai shara ni de yen mat ai ni ngu nna mu lu nga ai. Anhte ndai lam ni hpe hpa majaw tsun a ta? Ndai lam ni hpe yu yang, anhte amyu sha hpung masha ni kata hpyen yen ai masha grau jat wa nna, masha n-gun, masha atsam, human resources, grau yawm wa nga ai, mungdan kata hta. Bungli galaw lu ai masha n-gun grau yawm wa na lam hpe mung mu lu nga ai. Ndai mabyin hpe mu lu nga sai re majaw, anhte gara shara gara mabyin mayak hta mi rai rai, bungli galaw ai lam hpe n shayawm ai sha, tinang lagaw tinang tsap lu ai bungli galaw let Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gawgap ra nga ai. Anhte lahkawng rai nga ai hpyen yen hpunau ni tinang mare buga de bai wa ai masing. Ya ten anhte mungdan ndai zawn re mabyin hkrum hkra nga ai rai tim, hpyen yen hpunau ni hpyen yen dabang kaw na tinang mare buga de bai wa ai lam hpe mung, KBC kaw na hpung masha ni hte arau sha shanglawm let ra ai lam ni hpe, shanglawm karum ai lam ni hpe matut manoi galaw nga ga ai law. Tinang mare buga dum nta de bai wa sai ngu ai gaw, dai ni kaw na hpyen yen n rai sai, mare buga hpung masha rai sai, tinang mare, tinang lamu ga hta, tinang a n-gun atsam hte, wuhpung wuhpawng hpe gawgap, buga hpung hpe gawgap, mare buga hpe gawgap, gaw sharawt ai lam hpe galaw sa wa na lam ni rai nga ai. Dai majaw, karum kahtau ai lam kaw na bawng ring masing ni law law galaw let, bawng ring ai masha, bawng ring ai dinghku, bawng ring ai nawku hpung, bawng ring ai mare buga, bawng ring ai wuhpung wuhpawng kaba rai nna, bawng ring ai mungdan de sa wa na lam rai nga ai. Masum hta gaw anhte buga bawng ring masing. mare langai, gun rai langai, shapraw ai masing rai nga ai. Anhte KBC karum kahtau hte bawngring sasana magam dap kaw na gaw, anhte hpyen n yen ai buga ginra ni de bawngring masing hpe matut manoi galaw nga ga ai. Dai hte maren, hpyen yen kyem ni de mung bawngring ladat, ndai tinang lagaw tinang tsap wa lu ai lam, masha a karum kahtau hkam la nga ai kaw na lawt wa lu na lam hpe i galaw nga saga ai law. Ya gaw, tinang mare buga de bai wa nna gaw gap sai mare ni hte buga hpung ni hta bawngring masing hpe mung n-gun bang nna galaw wa na lam nga ai. Mare langai, gun rai langai ngu ai masing ga baw hte maren, mare buga ni de tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli, galaw ai gun rai shapraw ai bungli, daw jau ai bungli, ndai bungli ni hpe nga wa hkra, bungli ni nga wa hkra, anhte galaw sa wa nga ga ai. Buga masha ni yawng, ndai magam bungli ni hta myit lawm, hkum lawm, shang lawm ai hte, bawngring ai lahkam de sa wa na matu mung, lajin mayu ai lam nga ga ai. Tinang lagaw tinang tsap lu ai bungli ngu ai hta, dai bungli galaw ai hte tinang a prat hpe gaw gap gaw sharawt ai, bawngring ai hte woi sa lu ai lam rai nga ai. Bawngring ngu ai hpe KBC kaw na woi sa nga ai lam hta, hkum dingnum bawngring lam re ai hte maren, anhte wenyi makam masham lam hte seng ai lam hta galu kaba wa ai lam, anhte spiritual, anhte myit masin, myit jasat jasa hte seng ai lam hta kung hpan galu kaba wa ai lam, mental, rai na, hkumhkrang hte seng ai lam hta bawngring galu kaba wa ai lam, physical, rai na, nyan hpaji kunghpan lam hta galu kaba wa ai lam, intellectual, rai na, sut masa hte shinggyim wuhpawng lam hta galu kaba wa ai lam, social and economic. Ndai ni rai nga, anhte hkum dingnum bawngring hku na, anhte dai ni woi hkrang shapru, woi sa taw nga ai lam rai sai. Rai yang, nambat mali gaw, anhte kanu mungdan buga bawngring masing. Ndai masing gaw, anhte maigan nga KBC a ginwang ni hte mahkri shawn nna, mare buga hte buga hpung masha ni a bawngring wa na magam bungli jawm galaw ai lam rai sai. Kanu mungdan nga hpung masha ni a bawngring ai lam sha n rai, maigan nga hpung masha ni a bawngring magam bungli lam hte seng nna mung, jawm mahkri shawn shang lawm ai hte shada da jawm pawn ba woi hkat ai bawngring masing rai nga ai. Mungkan mungdan shara shagu hta nga nga ai hpung masha ni yawng hkum dingnum bawngring ai magam bungli ni hta yawng jawm shang lawm mahkri shawn ai hte, KBC a shi ning ga baw Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam rai nga ai. Anhte nambat manga hta ginjaw ginwang buga atsam gaw gap ai masing, OD, Organizational Development. Ndai masing gaw anhte wuhpung wuhpawng hpe gaw gap ai lam, system strengthening galaw ai lam rai nga ai. KBC a hkrang gaw n-gun grai rawng ai, n-gun grai hpring ai hkrang nan rai nga ai. Hpung masha dinghkrai hkum dingdet hte mare buga nawku hpung hpe madung tawn, maju jung nna gaw de da ai hkrang re ai hte maren, buga ginwang KBC shara shagu hta wuhpung wuhpawng hkrang hta grau hkum tsup ai maga de sa wa na matu, organization development, system strengthening hpe galaw nga ai lam rai nga ai. Ndai masing re. Kru hta gaw hkrung gring bawngring hkaja ginra masing. Ndai gaw anhte bawngring magam bungli hta shang tsap na ramma magam gun ni law law buga ginwang KBC shara shagu de nga wa na matu galaw ai, yaw shada ai masing rai nga ai law. Ginwang shagu de ndai zawn re bawngring hkaja ginra ni nga wa nna galu kaba wa ai hte masha n-gun, masha atsam shalat ai hte naw daw jau nga ai shara, bungli galaw nga ai shara rai nga ai. Ya, dai ni na ga baw rai nga ai, tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli galaw let Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai hte maren, anhte amyu sha hpung masha ni lata la nna jawm shakut shaja ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hta anhte a matu yak hkak tsin-yam hkrum ai aten n galu na matu, anhte bungli galaw ga. Lahkawng, mayak tsin-yam kaw na lawan lawt lu na matu mung, anhte bungli galaw ai lam rai sai. Masum, tinang dinghkrai, tinang dinghku, tinang mare buga, tinang hpung, nawku hpung, bawngring wa na matu mung, anhte bungli galaw ai lam rai sai. Dai ni na, tinang a prat aprat hte shawng lam hpe nawt shangun lu ai bungli, tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli rai hkra, anhte galaw na ahkyak rai nga ai. Dai majaw, dai ni, anhte ni yawng KBC a 10 ning masing ga baw kata bungli galaw ai lam hpe, tinang lagaw tinang tsap lu ai magam bungli galaw let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa ga, ngu yawng hpe n-gun jaw lachyum dat nngai law. Chyeju kaba sai.